Nuka uani sinittarpoq inuusuttuugami, immikkut sinittarfeqarusukkami. Kullorsuarmi inuusuttunut ataatsimik initalinnik marlunnik sanaartortoqarnissaanut Naalakkersuisut pilersaarutaat marlunnik qitornaqartup apeqquserpaa. Meeralippassuaqarpoq maani angajoqqaat manna najugaqartut. Ikattaarsuupput maani taamaattut. Angajoqqaat manna najugaqarlutik meeqqat. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni atugarissaarnerunissap pitsanngorsarnissaa aqqutissiuunniarlugu ingerlatsisimavugut. Erik Jensen aningaasaqarnermut naalakkersuinermini Nunatta Karsiata amigartoorutai pillugit isornartorsiuinermut ilaatigut taama oqarpoq. Assigiinngitsunillu oqariartuutit uani maluginiarpakka partiit. Erik Jensen, qinigaaffiup siuliani akileraartarnermut aningaasaqarnermullu naalakkersuisuuvoq. 2024-mi naalakkersuisuunerani Nunatta Karsia 250 millionit koruuninik amigartooruteqarpoq. Naalakkersuisut siuliisa soorunami aaqqissuusseqqinnerit annertuut ingerlassimavaat. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnerit, assigiinngitsorpassuillu aaqqissuusseqqinnerit ingerlanneqarsimapput, naammassimanersullu taanna uanga nalilersugassarinngilara. Erik Jensen naalakkersuisuunermini aningaasaqarnermut tunngasut aalajangiussimasatik nuannarineqanngissinnaagaluartut pisariaqartutut oqaatigai. Nunatsinni atugarissaarnerup pitsanngorsarnissaa aqqutissiuunniarlugu ingerlatsisimanerput taanna naalakkersuisuninngaanniit ingerlannikuuarput, aammalu taakkua nangittumik ingerlanneqarnissaat pingaartipparput. Allerede i udgangssituationen, kan man sige. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Nunatta Karsiata amigartooruteqarnera isornartorsiorpaa. Qinikkat aningaasanik aqutsilluarnerusimasinnaagaluartut sipaarniartoqarsimasinnaagaluartorlu Torben M. Andersen isornartorsiuivoq. Ileqqaakkat amerlanerusimasinnaagaluarneranik soorunami oqallittoqarsinnaanera tikilluaqquarput, taamaattorli isumaqarpugut Naalakkersuisut akisussaassusilimmik aammalu nunatsinni innuttaasut sapinngisamik ajunnginnerpaamik atuaqarnissaat aqqutissiuunniarlugu sulinerlu soqutiginarsarniarlugu aaqqissuusseqqinnerit ingerlanneqarnikuusimanerat taanna pitsaasuusoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naalakkersuisooqatigiinnut aningaasaqarnikkut sipaarniartoqarnissaanik siunnersuutaat tusaaniarneqarnerusimasinnaanersoq Erik Jensenimut apeqqutigineqarpoq. Isumaqarpunga tusarnaarluartarsimagigut aamma suliassagut pingaarutillit ingerlattuartarsimagigut naalakkersuisuni siuliini. Aningaasat amigartoorutigineqartut annikilliartussappata pisortat ingerlatsinerat sipaarniarfigineqartariaqartoq Erik Jensen isumaqarpoq. Avaqqunneqarsinnaanngilaq sipaarniarnerup annertunissaa. Pissutigalugu pisassiissutit kaaviiaartitallu annerkillippata taava allaffissornerujussuup apparsarneqarujussuarnissaa taanna avaqqukkuminaappoq. Taamaattumik isumaqarpugut Siumuminngaanniit taanna qitiutillugu aamma sulineq ingerlateqqinneqartariaqartoq. Upernaviup pigisaani Nuussuarmi uuliakoorfimmik piiaaniarnermi atortorissaarutit amigaataanerat upalungaarsimasut suliniarnerannut akimmisaarutaasimapput. Nuussuulli sissaa ippassaq salinneqarsimavoq Upernavimmiillu suliarinnittut suliartik naammassigaat suliarlu Nuussuarmi qatserisartunit nakkutigineqassasoq Avannaata Kommuniani teknikkeqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Uuliakoorfiup nalaa aamma siaruatsaaliorniarlugu ikkussuiffigineqarsimasoq nalunaarutigineqarpoq. Kangaatsiami imeqarfik bakteriaqarpallaartoq misissuinermi kingullermi paasineqarmat imermik qalasseqqaartarnissaq innersuutigineqarpoq. Imeq iganermut kigutigissarnermullu atorneqartussaq sivikinnerpaamik minutsi ataaseq qalateqqaarneqarsimassaaq. Imeq bakteriaqarunnaarpat qalatsitsinissamut innersuut aatsaat unitsinneqarumaarpoq. Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Kalaallit Nunaanni ullut erfalasulerfissat pillugit nalunaarut nutartigaq aggustip aallaqqaataani ukioq manna atuutilissasoq Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Pisortat illuutaanni suliffiutaannilu ullut erfalasulerfissat aalajangersarneqarput erfalasullu qiteqquttarnissaannut maleruagassiortoqarluni. Assersuutigalugu erfalasoq siusinnerpaamik ullaakkut nalunaaqutaq arfinermut, kingusinnerpaamillu nalunaaqutaq qulingiluanut amuneqartassasoq siusinnerpaamillu ualikkut nalunaaqutaq tallimanut kingusinnerpaamillu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut peerneqartassalluni. Aamma ullormi Danmarkip tiguagaaffiani aprilip qulingiluaani erfalasoq ullup qeqqata tungaanut qiteqqusimatinneqartassaaq. Kingorna qummut apissillugu amuneqartassalluni. Kullorsuarmi inuusuttunut inissaaleqineq annikillisarniarlugu ataatsimik initalinnik marlunnik inissianik sanaartortoqarnissaanut Naalakkersuisut pilersaaruteqarput. Kullorsuarmiullu marlunnut anaanaasup tamanna apeqquserpaa. Anaanik sinittarfiat. Nuka uani sinittarpoq. Inuusuttuugami immikkut sinittarfeqarusukkami. Mina Olsen 25-nik ukioqarpoq. Qaliatuktuaannarpoq. Initseqannginnamik sorpassuit. Angajoqqaani qatanngutini aappani meeqqanilu marluk najugaqatigai. Illumi marlunnik sinittarfilimmi arfineq-pingasuullutik najugaqatigiipput. Taannaammaattarpugut. Allamik initseqannginnami. Qatanngutiga angajulleq uanittarpoq. Angerlarsimaffimmi ilaqutariippaaluulluni illoqatigiinnermi kisimiiffissaqarpiannginneq Mina Olsenikkunnut aamma sunniuteqartarpoq. Meeqqat aallaamarujussuartarput soorlu sammineqaannaavittaarami pulaartunik imaluunniit illoqatigiit taakkuinnaalluta. Ullorlu annerpaartaat ilagiuaannarlugit taava meeqqat puullaaqiisittarput. Taava maani sinittarpugut uani madrassi aqqallugit. Inuusuttunut inissiat arlallit nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu isorliunerusuni 2023 matuma siornali sanaartorneqalerput. Kullorsuarmi inissaaleqineq ukiut arlallit ajornartorsiutaavoq, tamannalu qasunarsinnaasoq anaanaasup oqaatigaa. Qasunarpoq, nammineerusunnarpoq, aamma aallarluta attartornikuugatta taava iluarnerilluni nammineerluni ilaqutariit. Taava maani qaqutigoortorujussuulluta attartorneqarsinnaasut illut. Kullorsuarmi illunik attartugassarpassuaqanngimmat Minakkut qasuerserniarlutik aallarallartarput. Ilaanni aallartariaqartarpugut aappaa ernerpullu. Taamaammat panittaarnikuugatta qanoq atsinerpoq. Aallarusunnarsisarpoq. Soorlu kisimiikkusulluta. Arlaannik attartorluta imaluunniit aapparma qatanngutaaniittarpugut aallaragit. Taava kisimiinnarnerusarpoq aallartalluni. Aajuna. Kullorsuarmi ilaqutariit kinguaariit arlallit ataatsimoorlutik najugaqartartut Mina Olsenip aamma oqaatigaa. Meeralippassuaqarpoq maani angajoqqaat manna najugaqartut. Ikattaarsuup maani taamaattut. Angajoqqaat manna najugaqarlutik meeqqat. Kullorsuarmi inuusuttut meerallit inissaaleqisut amerlammata taakku inissiat marluk sananeqartussat naammannersut anaanaasup apeqquserpaa. Ajunngilaq kisianni ikippallaarivakka uanga maani angajoqqaaqaterpassuaqarama angajoqqaat manna suli najugaqartut. Ikigivakka marluinnaat. Kullorsuarmi inissiat marluk kuuffittaqanngitsunik perusuersartarfissallit imermullu tankeqartussat 2026 naanerani tunniunneqassangatinneqarlutillu atulissangatinneqartut Naalakkersuisut nittartakkaminni nalunaarutigaat. Hawaiip ilaani sissami makku ilisarnaasiat petroglyfinik aamma taaneqartartut saqqummeqqipput. Ilusilersukkat 26 aatsaat tamakkiisumik saqqummertut 2016-imi siullerpaamik takuneqarput. It is very difficult to date petroglyphs. Ilutsit pisoqaassisuleruminaapput kisianni sumiiffimmi ataatsimoortut sissap killinganiittut radiokarbonimik misissuinitsinni ukioq 1480-ip missaani sanaajusimaneri naatsorsorparput. Ilusilersukkat ikinnerpaamik ukiuni 500-nik pisoqaassuseqartut nalunaarsorneqarput. When the petroglyphs were exposed, Ilutsit saqqummernerini aajuna pillugu siuaasatta oqariartorfigigaatigut upperaarput. Nunarpummi ilaqutaraarput. Because the land is our family. Ilusilersukkat saqqummeqqinneri nunarsuarmi immap qaffakkiartornera pillugu Hawaiimi kulturimik aallutaqartup siuaasami oqariartuutaanik ersersitsisoq taanna isumaqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata naanerani takutissinnaasagut. Ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.